मेरा भेटी RCC adolong side pam ke thokpon amo ke bangwe ajok long le kanglem denarong inglong phokar bilo charlia song ar pukatelar kensing kiling aphan mai phukimi ar pu pekpon Daily Cast News Portal klembang phurukasen krolabang sopir the penti opon tanglo Karbi Anglong Autonomous Council amina jongjung medu ke pangrumpon akinang sot arnam langso alang sunta isilo ke pangchopon ke akinang sot Karli tang sikari terang aphan ke chikumopon Kardom pini Adap Abirta thanbang pini limerina hansepi non arju ikha birtang ton pen Nilip MAC constituency kapalo Nilip block mera bheti along panjan aroi athake donpon RCC adolong side bam kibui asai ke oipon ajok longle kanglem pon 365 News India pherangke amos ingti pen ke humri dam ke damahu thekdam long engineer atum sitami kopi koson asai mate bidi pangcho ponsila puson longle kanglem bom ajo side bam bui pon pe meji aphan contractor aphan pin khat pon si longle kanglem sitami khang pon angji pusik kedam ke wang arada tum pherangke atheng nu chuning ri pedopon adun thu puthot hawar arada tum ase pangrum pon sila bang so asai PWD road division asai phu atum pen chenglok contractor engineer atum kachilang dunangji akenang sot binong pusi hadake do hawar arada tum chuning ri pon pen nangche thandun Data pen amos ingti 365 News India Patumi Vosik Niphai kreke thomarani inglong phokar bilochar liasong thiek pen KSS Central Committee atum pen chepater piponsi denarong Gabriel English High School along arpu kimi ka chepek pon asai dengpon labangso arpu kimi ka chepek pon amaya longching wai ching sai pon edapi kensing kiling alang liphan mai phu kimi arpu pekpon lapen kongchun bang arpu ananda terang aphan kongchun bang arpu ningkan hinia pharman pekpon tanglo Puthot arpu kimi chebakpon edapi klembang phuatumang bong krungsaya mai peduponsi non ke wang jar ni ke klem ke dampon japhan chingwai chingsai ponsi mai ing samjin pen pechunpon Hawar ka happen rupising hanse 365 News India Daily Cast News Portal Advertisement Manager Rukasen Kro Alang Lipatumi Vosik Niphai Kriketom Arani Dipu Medical College and Hospital along Keso pen ki un edet ajok bang so apir the pen che opon tanglo Alang lipir the ke dodun bom ahut inut rat sai klembang phula pen nilip ahawar arat aphan kaching hon pik abang phu Alang lipir the pamote kang achor la pen asomar bang hini Bureau Reports 365 News India Dwarbagori MAC constituency ke parlo Dehori Singnara rong alongta isilang misen indeng ke thom arnam langso pwalang sundu Pangchu ponte Karbi Anglong tan Mass Council midu kapelong jia phan bor ipon me Tourism mission isi misen avarsai labang so sai pen nongnam ta chethang lapen midu sita longpon lapen do rong rup te bokte rai sita me kaching thur pon avarsai longpon Karbi Anglong arlo sita tourism department Meghalaya soratumason Pangchu ponte pinangan ni longpon lang pusi Patumi Upper Dehori Youth Development Committee klembang photum arnam langso langsung ki humri da mahot pherangkia phan pachini pon lapen puthot klembang photum chuningri pedopon prabjin pen eson bak scheme deng ponsi labangso ingdeng ke thom kang tuya langsun aliralon piasonti hawarara da phan esona muke wang mate kaching thur pon jia sai do pusi than chuningri pedo Karbi Anglong Tan Mouse Council ke theke ding lapen CM tudiram ronghang phan Dehori Benamos Inti 365 News India Karli tang sakari terang arong kache voining kan si pleng tang lo la silabang sora ni pacheton dun si don rap jer pijir pola pen hemisi chetong petsi ningkan si karkli arani chiki mosai dengpon Alang li karli tang sakari terang per theduti ka hot Bokajan district kese aro mai phuar putaklem dunlo lapen Karbi Cultural Society Central Committee along taklem cherap dun Adun thu hempre ke hangpon kachesong alongta ASDC CPIML asong pen kachesong duna bang phupen inudlo Karli tang sakari terang labang so apir thialong chepamote kang achor lapen asupi sermalin terang pi lapen asopo budhi richo terang Jongpon me karli tang sakari terang asupi sami sermalin terang pi Miss Assam surhini rank korai sialong first runners up setami nong e chepalong duna bang philo Hanjang lang sopen bisnu lekhe 365 News India Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo arni ke me kardom